Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv yuav los thaij kuv cov tshuaj rau nej saib na. Cov tshuaj no mas cog tau ob peb nyuag tsob no. Cov no yog ntoo twj kum, kub mos lwj, ntoo kub mos lwj. Ces cog nyuam qhuav cog, pes yuav los cog tau nyuam qhuav tuaj li no xwb. Ho tsob no mas tuaj ntau heev, loj heev tsob no. Tsob no tsis paub xyov npe hu cas, tab sis lawv tias zoo zoo ntau ntau yam mob li. Ces thaij rau nej saib na. Ces ntawm no ces kuv tsob ntoo txaij no tawg paj, nej puas pom tawg paj? Kuv tsis xav tias tsob no txawj tawg paj no tab sis nws ho txawj tawg paj na. Nej cov puas tawg paj no thiab, kuv tsis tau pom dua tsob no tawg paj lawm. Tawg paj zoo no. Lawv tias yog koj cog tsob no tawg paj ces koj muaj hmoo thiaj tawg paj no xyov yog lawv dag los hais tiag na. Kuv xav tias tsob no ntshe leej twg cog los txhua tsob no yeej tawg paj ib yam nkaus ho, tab sis kuv tsis tau pom tawg paj thiab os. Es kuv lam muab tsom rau nej saib na, tsob no tawg paj. Cov paj zoo no, tsob no na, kuv muab tsom nej saib, nej cov puas yog tawg paj ib yam li no na. Tawg paj ib yam no ces ho qhia kuv paub thiab hais tias cov no yeej txawj tawg paj li no na. Ces tsob no yog dab tsi ne, tsis paub npe. Tsob no ces cog tau ob peb tsob tshuaj no tab sis tsis paub npe na. Ces cov no yog suv ntsim, suv ntsim cog tau ob tsob no. Ces tsob no yog hmab iab, muab hmab iab coj los cog no hmab iab kuj hlav loj kawg thiab. Ces tsob no los tsis paub npe thiab. Tshuaj dab tsi tsis paub npe li, leej twg paub qhia thiab na. Paub cov tshuaj no tsis paub npe tsob no, leej twg paub cov tshuaj no ces ho qhia thiab. Kuv paub cog xwb tab sis kuv tsis paub tias tshuaj npe ua cas. Tshuaj no, tsob no yog hmab ntsha, tsob me me ntawm no yog hmab ntsha. Kuv muab tsom rau nej saib. Tsob tom no yog lawv tias tshuaj txaij zoo mob kaj siab, tab sis twb yuav tuag lawm tsob tom no. Ces tsob no yog laiv maim npo, tsob no yog laiv maim npo, tsob no yog suv ntsim nyeg, tsob no xyov qus los nyeg li, tsob no tsis paub npe na, tsob no loj loj li no na, suv ntsim tab sis tsob no ntsw phem. Tsob no yog hmab ntsha, hmab ntsha na, hmab ntsha liab na, tab sis tsis paub tias nws pab tau dab tsi thiab, lam cog xwb na kuv na. Kuv pom lawv cog tshuaj ces kuv cog thiab tab sis kuv tsis paub tias nws, tsob no yog hw lo ki, lo hw ki, tsob no yog lo hw ki, cov nplooj nyias, tsob no yog dab tsi, tshuaj dab tsi tsis paub li. Ces tsob no yog noog lov taw, tsis paub tias nws zoo tshuaj dab tsi, leej twg paub ho qhia qhia kuv thiab na. Tsob no thiab lawv tias zoo tshuaj mob plab, kuv tus mob plab ces kuv coj los cog xwb. Tsob no yog lo hw ki tuab tab sis kuv nyuam qhuav muab cog xwb thiab tsob no kuv tsob ntsuab ntsuab no na, kuv nyuam qhuav muab tsob no cog xwb thiab puas tuaj. Ho tsob no ces twb yuav pais paj tag lag, tsob no muab cog seb puas tuaj xwb. Ho tsob no nplooj tshuaj tub rog no ces daj daj yuav pais paj tag lag thiab. Ho yog ua cas tsob no cog cas yuav zoo no tas li. Ces ob tsob hauv yog dab tsi ne, nplooj tuaj kaug, yog cas ob tsob no yog nplooj tuaj kaug zoo dab tsi ho qhia thiab na. Tsis paub xyov nws pab tau dab tsi, lam cog xwb, tsis paub hais tias yuav pab tau dab tsi li. Ces tsob no thiab, tsob no yog nplooj maj naus. Ces tsob no yog lawv tias tshuaj zoo plawv, cov no zoo plawv tab sis tsis paub npe. Ob hnub no hlav mos nyoos na tsob no. Tsob tom no yog raws ntsuab, raws txaij ntsuab. Cov no yog raws ntsuab, ho cov no yog raws liab no na. Ces cov no yog cov niag uas dab tsi no, tsis paub, niag qab npem thiab. Ces ob tsob no yog uas kav qeej, ob tsob no yog kav qeej na. Ob tsob no xwb, ib tsob yog 35, 40 tab sis lawv muab luv ua 35 na. Ob tsob no ib tsob 35, ib tsob 35. Ces tsob no yog dab tsi, paub npe li. Ces kuv muab tsom no nej saib. Kuv cov tshuaj ces tag li no na. Muab tsom kuv cov tshuaj li no rau nej saib xwb. Kuv cog tau ib qho tshuaj me me no no kom tau rau qaib noj xwb. Muab tsom no rau nej saib xwb na. Ces rov qab los tsom cov tshuaj tawg paj no, tsob no tawg paj zoo nkauj kawg. Nws cov paj zoo no na. Nej cov tawg paj li cas thiab, muab tsom tsom ua si no rau peb tau saib ua si xwb cov phooj ywg, peb mam li sib ntsib dua lawm. Kuv cov tshuaj ces li qhov no nej pom no xwb os, peb mam li sib ntsib dua nawb. Bye bye nej os.